Tsis los ntes na. Nws tuaj lawm. Twb ua tas. Ua tas lawm. Koj ne, tsis ntsia koj lub maiv ntawm koj lawm los nrog kuv xav saib yuav ua dab tsi thiaj muaj nyiaj os. Es koj twb yog lub taub hau txiv ne. Kuv yog taub hau txiv mas, tab sis mas hmo ni saib koj yuav noj mov yuav noj quav, kov koj lub maiv ntawm koj xwb na. Kuv tsis paub paub. Koj niag yog, koj zoo nkauj tawm npaum li koj ntshe thaum koj muaj hluas nraug coob koj hu diam rau koj ib tug hluas nraug thaum neb sib sib hlub tsis sib tau na, koj dag nws tuaj tim roob nqeeb tid, kuv nkaum tos nws tuaj wb ntes wb muab nws phua nyiaj kiag yog. Ua li puas tau na? Seb koj yuav noj mov lossis yuav noj quav xwb mas. Hu rau seb. Alo, daim qub kiav roj los? Ib ntus no kuv tus txiv twb tsis hlub kuv li, koj puas kam tuaj tim roob nqeeb es kuv nrog koj tham na? Aw, ua li mas hais li ces tuaj nyev na. Tau hauj lwm os. Koj niam, tam sim no tuaj txog ntawm no lawm na, koj nres nram no tos nws, ces kuv nkaum pem no na, mas ib ntsis mas nws tuaj mas nws tuaj tuav kiag koj tes mas kuv mam tag ntwm qhov pem los ntes kiag na, ces wb mam muab nws phua nyiaj kiag na. Ua li mas. Nkaum nram. Ab, ua cas tsis tau pom tuaj thiab ne? Kuv zaum ntawm no mas ntsis seb. Ab, cas tsis tau pom tuaj ne, twb ntev ntev na. Koj twb tos tom kuv ntev mas. Cas txog tav koj thiaj tuaj na? Kuv ntshai tsam muaj neeg lawv kuv qab kuv sib tuaj kuv sib saib xwb os. Es puas muaj neeg raws koj qab os? Tsis muaj li os. Es koj muaj tsis xav hais rau kuv na? Kuv nco nco koj xwb mas. Koj nco kuv? Nco kuv ces wb mus nrad. Ab tsi, ab tsi, ab tsi. Ab tsi, ab tsi, cas tsis los ntes na? Nws tuaj lawm. Twb ua tas. Ua tas lawm. Ab tsi las. Ua cas koj tsis qw no? Ua cas nws paub ne? Es koj cia muab rau ntag. Hais tsis tas las. Nws ruam, mus tsev. Ua, koj niam, koj niam, koj tus hluas nraug hnub wb dag tuaj nrog koj pw wb ntxias nyiaj los txog nrad na. Koj niam, tam sim no na, koj pw ntawm no, koj txuj pw ntawm no ib ntsis nws los txog mas tsuav yog nws muab koj ua li cas sis nws tsa koj xwb na. Kuv nkaum nram no na, kuv nkaum nram no yog nws los txog plaws nws ua li cas rau koj mas kuv mam tawm plaws los wb ntes wb phua nyiaj ntau tshaj hnub i seb, hnub i wb phua tsis los na. Yog. Tab sis mas puas tau hauj lwm nws paub ne? Tau xwb na, tau xwb, koj pw ntawm no na. Hnub i kuv tso zog lawm koj thiaj li dim xwb, hnub ni mas kuv tsum ntes koj phua nyiaj ntau tshaj hnub i seb. Hluas nkauj sav, hluas nkauj luaj ne. Niam, zoo nkauj luaj qab ceg dawb luaj. Kuv niag qub hluas nkauj sav, cas yuav pw ntawm no ne? Ub, cuag muaj hluas nraug sub a. Ua cas cia nrog luag nrog mus ne? Koj niam, koj niam los ntaus nyiaj na. Los ntaus, los ntaus. Es koj dua twg na? Kuv, es laus ne, laus dua twg lawm? Tsis tiab tas luag khiab lawm mas. Es koj dua twg lawm hab no? Kuv, yog tiab tas ces mus tsev xwb os. Kuv mus txog tsev mas kuv nrauj koj cuag li koj. Koj rov qab nrog kuv mus tsev puas tau os? Koj txhob npau suav. Koj mas zaum twg zaum twg twb muab khoob rau lawv xwb os. Twb yog tias koj tsis los pab luag mas. Zoo li koj txij hnub no mus ces kuv nrauj koj tsis yuav. Tsis tham tsis ntaus npaum, koj tsis mus ua su no. Koj niam, koj mus dab tsi na? Kuv tsis yuav koj lawm. Ua cas koj tsis yuav kuv no? Koj twb tsis khwv noj khwv haus ne. Ua cas kuv thiaj tsis khwv noj khwv haus? Kuv twb niaj hnub coj wb mus ntxias luag tej nyiaj ne, li no tseem tsis yog khwv thiab los? Twb yog li koj ntag kuv thiaj yuav khiav, niaj hnub coj kuv mus ntxias tej qub kev roj tej nyiaj los tseem ntxias tsis tau. Thaum kawg kuv tseem sab khoob thiab xwb na. Koj niam, thov koj txhob khiav, txij hnub no tos kuv mam hloov ua ib tug neeg khwv noj khwv haus. Tso kuv, ib tug neeg zoo li koj yeej hloov tsis tau li os, kuv mus peb hnub mas koj yeej yuav khaws khib nyiab xwb los mas. Koj niam, koj niam. Tus hlub, zoo nkauj tag npaum li koj ua cas twb muaj ib tom txiv los na? Twb yog thaum kuv yuav txiv ntxawm kuv tsis paub xwb os. Li thiab. Tus hlub, yog kuv tau koj mas kuv tsis tseg koj ua tej hauj lwm ntawd tiag. Thov kom muaj tseeb li koj hais xwb tiag. Ua li cas koj tus txiv yuav cia koj ua tej txoj hauj lwm ntawd na? Tej ntawd ces tsis xav hais txog li os. Tus hlub, koj saib tus tod yog kuv tus qub txiv tiag. Tus ntawd yog koj tus qub txiv, ua cas yuav npaj noj luaj na? Yog mas, tus ntawd yog kuv tus qub txiv mas, thaum kuv khiav los kuv hais rau nws tias kuv los peb hnub mas nws khaws khib nyiab, koj saib zaum no nws khaws khib nyiab tiag. Koj niam, yog koj los, koj rov qab nrog kuv mus tsev puas tau os? Koj txhob npau suav, tam sim no kuv twb tau ib tug hluas nraug mos mos tsis tau poob cev nraug xwb, koj txhob xav tias kuv yuav nrog ib tug neeg khoob hlab nyo li koj mus tsev os. Thaum koj tau koj tsis paub hlub ces nyiam koj txhob khuv xim na. Mus tus hlub. Koj niam rov los nrog kuv nyob. Kuv na, kuv na, kuv li na, kuv li. Khiav mus! Kuv yog ib tug tub hluas na, cev nraug xwb kuv twb tsis tau poob na. Koj tib tug pog laus ntawm koj es kuv xav tias zoo zoo no, cuag li rau taw rau dej xwb na, khiav mus! Thaum koj yuav kuv, koj twb tias koj hlub kuv thiab koj nyiam kuv xwb no ne. Thaum yog kuv xav tau koj ces kuv thiaj hais li xwb na. Ib tug tub hluas zoo li kuv cas nyiam ib tug poj nrauj zoo li koj na. Khiav mus! Khiav mus! Nqa koj tej hnab ntawm khiav mus! Khiav mus! Khiav tau kuv tsev mus! Tus hlub, thov koj txhob ntiab kuv mas. Tus hlub, thov koj txhob ntiab kuv mas. Koj ntiab kuv mus kuv twb tsis muaj tsev nyob na. Tso kuv ces khiav ntawm kuv tsev mus, khiav! Khiav kom deb mus! Koj txiv os, pab li thaum kuv txhob nrauj koj, kuv nrauj koj tam sim no kuv twb tsis muaj tsev nyob, koj nyob qhov twg os? Koj niam, koj niam, txij hnub uas koj nrauj kiag kuv mus ces kuv niaj hnub khaws khib nyiab xwb os, twb tsis muaj yuam yam dab tsi, pluag tshaib pluag tsau xwb os. Ub, ib lub tod sab. Ub, ib lub tshaib pem sab. Kuv lub na. Kuv li na, kuv twb khaws tau na. Kuv lub na, kuv pom ua ntej na. Kuv twb khaws tau na. Kuv pom ua ntej na. Kuv khaws tau na. Kuv li na. Kuv pom ua ntej na. Kuv na, kuv pom na. Kuv lub na. Kuv na. Kuv na. Kuv li na. li na, kuv li na, kuv li na, kuv li, kuv li na. Tsis txhob xav tias poj niam yog kuv zam na. Koj niam, yog koj los? Koj txiv, yog koj thiab los? Ua cas koj yuav zoo li no? Kuv mus tag no es koj tseem khaws khib nyiab li qub los? Ua cas koj nplom qhov muag tej dub tas na? Nws ntau ntau nws twb tsis hlub kuv. Los kuv mam hlub kuv koj. Mus tsev os.